Siyabonga, besilande ukuzotshengisela ngenkulumo eyenziwe ngu-Eddie Cross, ongumember wephalamenti yeBulawayo South, khonapha eSinda Tshabalala, lapho esikhona, lapho akhulume kubi khona ngamaNdebele, esithi bangabantu okungafanelanga ukuthi bamanyane, benze izinto zabo bebambene. Ngokunjalo bafisa ukuvuselela izinto ukuthi zibe yilokhu ezazikho khona endulo. Wabahlambaza ngendlela mhlawumbe okuyindlela abantu bempumalanga laba abasiphethe kubi besebenzisa i-1979 Grand Plan abakhuluma ngayo. Njalo okusidanisa kakhulu yikuthi amapholisa athunyelwe lapha, esicabanga ukuthi amapholisa isikhathi esiningi siwaze protecta ibandla leZANU PF, ngoba lawo sikwazi ukuthi ngawe-ZANU PF. Namhlanje siyazibuza, ngoba okunye sikwaziyo ukuthi iZANU PF libandla elingathakazeleli abelungu, libandla elalwa labelungu, libaxotsha even emaplazini lakumabhizimusi. Namhlanje siyazibuza ukuthi i-interest yeZANU PF ukuze izodefenda umlungu lo okhulume kubi ngamaNdebele, ekhuluma ngabantu abamnyama, interest yabo kuyini? Ngezindlela kutsho ukuthi bayatsho ukuthi u-Eddie Cross uright, akukhuluma ngamaNdebele kuyinto eqondileyo, lawo bayakusapota, yikho bekhethe ukuthumela amapholisa ukuthi azosivimba. Ngokunjalo sithi thina kuyasikhanyela sobala ukuthi iZANU PF ayitshiyananga, kumbe ngithi i-MDC kaMorgan Tsvangirai labelungu laba abatshiyananga.